Nisoenggipa aro knatimsoenggipa sakanti sakprakon rimchaksona gita kusi ong·bea ia gitalgipa video-na. Da·al July jani 25 tarik, 2026. Da·alni video-de na·simangna Bangladeshni minggni update-ko ra·baenga. Ian skanggiparang ong·jok, mija salni bako Bangladeshni President resign ka·aha inenba agananirangko news-rango niksona gita man·enga. Ian re·anggipa 2024 bilsi, Sheikh Hasina a·songtangko chikatangko wate katani ja·man, Sheikh Hasinako student-rang rikgale galani ja·man, ia dongenggipa president-ni kosako namen pressure-rang ba indake ding·chawanirang sokbaa. Iani gisepon Sheikh Hasina a·songtangko chikatangko wate katani ja·man, ia dongenggipa da·o president jean mija salni bako resign ka·achim, ia president-koba skangonin Sheikh Hasina katangaonin resign ka·china dingtang dingtang dal·giparang demand ka·baengachim. Indimangba bilsi gnini ja·mansa mija salni bakosa resign ka·na nangao ga·akaha. Ian uni resign ka·ani miksonganide, dingtang dingtang chanchirimgipa manderangni agananirangko knani gitade, Sheikh Hasina baksa phone-o golpo ka·enbana ua resign ka·aha inenba agananiko knana gita man·enga. Indiba ian kobor ra·timgiparangni president-ko sing·anio president-ni aganchakaniko knani gitade biade indake agananiko dakenga. Dingtangmancha uni be·enni gita adita sabisirangko rim·na gita man·ahana, cancer sabisiko rim·na gita man·ahana aro iako sana bananiko dakna gita London-chi re·angna gita am·enga. Uni gimino bini kamko watenbana, resign ka·enbana London-chi adita jarangna uni cancer-ko sana bananiko dakna gita London-chi re·angna gita resign ka·aha inenba kobor ra·timgiparangni sing·aniode ian mijal resign ka·gipa president indake aganchakaha. Uni cancer-rangko London-chi sana bananiko daknani gimin be·enni gita sabisiko rim·na man·ani gimino bia bini kamko wataha ba resign ka·aha inenba agananiko dakenga. Iani gisepon iade tol·makgipasa. Ia president-ni agangipa kattarangko, cancer-ba dongja, maming sabisiba dongja, uni be·en bimango. Bia tol·makesa iako dakenga ine mingna dingtang dingtang dal·giparang aganiko dakenga. Aro ia indake aganen mingna, president ia da·o mijal resign ka·gipa president je dakode gipin country-chi re·angna man·jachina, uni nokoni ong·katon, a·palona ba ramaona ong·katon uko arrest ka·na gita nanga inenba dingtang dingtang dal·giparang chrik a·bokemina ia mijal resign ka·gipa president-ko arrest ka·china gita demand ka·aniko daktokenga. Iani bidingo da·o dongenggipa government-de mamingko aganchakanirang dongja. Uni ja·mano ia president-ni resign ka·ani ja·mano da·o government dongenggipani deputy speaker uni kamko adita jarangna ra·chakenba kamko ka·anggen ine mingna agananirangko knana gita man·enga. Ian deputy speaker adita jarangna president-ni kamko ka·enbana adita jarangni ja·man election-ni through gita gitalgipa president-ko seokgen ine mingna agananirangko knana gita man·enga. Indakemina ian minggipin update ong·enga, minggipin kobor. Ian an·ching A·chikrangni ian update-ko ba koborko man·soani gita, mija salni bako Mymensingh Howraghat ingipa ua biaponi saksa me·chik jean Mousumi Chiran, ne, Chiran maharirang depantegipa bilsi, 19 bilsini depantegipako Bangalona napataha ba Bangal pil·ataha. Ine mingna ia maini gimin Bangal pil·ataha iakode name dake details-rangkode ma·sianirang ba uiatanirang dongkuja. Inde mingna ian social media-o niksoani gitade, depantegipa bilsi 19 ong·gipa depantegipa jean Noyon Chiran ine mingna minga depantegipani bimingko. Ian Noyon Chiranara Bangal me·chik saksako mikchana. Aro ian Bangal me·chik saksako mikchaon Bangal me·chik baksa indake agangiparang dongachimna jean na·a angko mikcha ong·genchimode, angko donge jile cha·na am·a ong·genchimode, indite na·a chingni Muslim toromona re·bana gita nanggen ine mingna ua Bangal me·chikara aganana. Uni gimin iarangko ra·chaken ua mande A·chik bi·sa chadambe saksaba jean bilsi 19 ong·engachim. Iaba, ia Noyon Chiran inggipaba, ia Bangal me·chikni agangipa kattako ra·chakenba, Banggalchi napangahaba ba Banggal toromko ra·aha inenba agananirangko knana gita man·enga. Uni ja·mano ma·gipa an·tangan Banggal songchi ba Banggal nokchi rimange depantegipako rimange jean Noyon Chiran mingachim. Depantegipako rimange Banggal hujurni saksa, hujurni jako on·enbana hujurni jako bia ka·ataha aro ian ma·gipan sakki sabutna gita dongpain mingna depantegipako Banggalo napataha ba Banggal torom ong·ataha inenba agananirangko knana gita man·enga. Da·o na·simangna anga video clip-ko mesoatgen, na·simang niangbo. Sabarangde ma·sijanaba donga Banggal ku·sikmo. Unigimin ian indake agananiko dakenga. Ia Banggal hujurde. Iano ia mande me·chikko jean Noyon Chiranni ma·gipa ia me·chikmako indake sing·aniko dakenga hujur. Da·alo nang·ni depantegipako ia Muslim toromo napatanio, na·simangni noktangni gita ba na·simangni toromni gita mamung neng·nikani dongjakonba, ine mingna sing·aniko dakenga. Unon ma·gipa aganchakenga mamung neng·nikani dongja, angan permission on·enga aro angan sakki sabutna gita angni depanteko da·alo Muslimo bia ka·ate mingna angan dongpaenga ine mingna aganchakaniko dakenga. Iani gisepon dingtang dingtang A·chik dilgiparang iani bidingo mamung ja·ku de·anirang dongkuja aro mainigimin dake ong·ataha ma·gipa an·tangan Banggalrangchi re·angenba Banggal songchi re·ange Banggal nokchi re·ange hujurchi depantegipako on·kangataha, on·atkapmaha. Mainigimin iarang ong·enga. Da·o dipete name tale ma·sina gita man·kuja. Indiba ian dake Banggal ku·sikchi agana gita jai jamela ong·na nangjachina ingipao ia hujur saksade name sing·e talesa bia ka·ataniko dakenga. Jean da·sio agangimin gita ma·gipako indake sing·aniko dakenga. Da·ode nang·ni depante aro chingni Muslim me·chik baksa mikcha ka·sa dakaha. Iani gisepo Muslimona nang·ni depante re·bana gita sikanirang dongaba indake ku·rachakahana me·chikna. Uni gimino me·chikde Muslimon dongengkua aro me·asade na·simangni Kristian ong·enga. Iani gisepon na·simangni Kristianni gita ba na·simangni ma·drang ma·hari na·simangni noktangni gita mamung neng·nikanirang dongjana gita andake name sing·e am·emingna, ma·gipao sing·e am·emingna bia ka·ataniko dakenga. Uno ma·gipani aganchakaniko knani gitade mamung neng·nikani dongjana, ma·gipan sakki sabutna gita depantegipako Banggalo napatemingna Banggal bia ka·e on·ataniko dakenga. Na·simangna da·o video clip-ko mesoatgen, niangbo. আসসালামু আলাইকুম রহমতুল্লাহি ওবারাকাতু। প্রিয় দেশবাসী, মুসলিম ভাইয়েরা এবং অমুসলিম ভাই যারা যে যেখান থেকে দেখছেন, আমরা আজকে একটা সুন্দর ফয়সালার জন্য আজকে এখানে বসেছি। আমার পাশে যে ভাইকে দেখছেন, ওনার বাড়ি হালুয়াঘাট, করইতলি, গুবরাকুড়া। গুবরাকুড়া। আপনার নাম কি? হ্যাঁ, নয়ন কি? হ্যাঁ, টাইটেল কি? নয়ন চিরাং। ওনার নাম হলো নয়ন চিরাং। আর উনি হলো ওনার মা, আমাদের খ্রিস্টান দিদি, আমাদের বোন। আমার বোনের মতোই আমি ওনাকে সম্মান করি। দিদির নামটা কি? মৌসুমী, মৌসুমী চিরাং, মৌসুমী চিরাং। তো ওনারা হলো মা আর ছেলে। আমার এই ভাই, উনি খ্রিস্টান ধর্মাবলম্বী ছিলেন। তো আমার এই ভাই ইসলামটাকে জেনে বুঝে স্বেচ্ছায় ইসলামে আসার জন্য প্রস্তুতি নিয়েছেন। তো আমি এই ভাইকে এখন প্রশ্ন করতেছি কয়েকটা, আমি ওনার কাছ থেকে উত্তরটা সরাসরি জানবো। আচ্ছা, আপনি কি এটা জানেন যে একমাত্র আল্লাহই মালিক, আর কোনো মালিক নাই? এটা কি আপনি বুঝেন? আলহামদুলিল্লাহ। আপনি কি শেষ নবী হজরত মোহাম্মদ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম ওনাকে মানার জন্য প্রস্তুত আছেন? আলহামদুলিল্লাহ। আপনি কি এটা জানেন যে ইসলাম ছাড়া আর কোনো সত্য ধর্ম নাই, ইসলামই একমাত্র সত্য? জানেন? আলহামদুলিল্লাহ। তো আপনার বয়স এখন কত? আপনার অরিজিনাল বয়স কত? দিদি, আপনার ছেলের অরিজিনাল বয়স কত? 19, 19 বছর অরিজিনাল বয়স। আর কাগজপত্র একটু কম দেওয়া। এটা কি আপনারা ব্রাক স্কুলে ভর্তি করার জন্য, যেটা শুনছিলাম, ব্রাক স্কুলে ভর্তি করার জন্য বয়সটা কমানো হয়েছে, কিন্তু প্রকৃত অর্থে ওনার বয়স হলো 19, মানে 18 বছর উপরে হয়ে গেছে প্রাপ্ত বয়স। এখন আপনার ছেলে যে ইসলামে আসতে চাইতেছে, আপনি খ্রিস্টান, আপনার ছেলে মুসলমান হতে চাইতেছে, আমাদের কাছে আসছেন, আমরা কি আপনাকে জোর করে নিয়ে আসছি? না। আপনি স্বেচ্ছায় আপনার ছেলের সাথে আসছেন। কারণ আপনার ছেলে যদি ইসলাম গ্রহণ করে, এতে করে আপনাদের খ্রিস্টান সমাজে আপনাদের তো আর কোনো আপত্তি নাই, কোনো আপত্তি নাই, কোনো সমস্যা নাই। এবং আল্লাহ যদি চায়, পরবর্তী সময় ইসলাম যদি আপনিও গ্রহণ করেন, তখন ছেলের সাথে একসাথে থাকবেন, তখন তো আর কোনো সমস্যা Ei je A·chik basa sikaigo me·asa pi·sa. Na·a haia saming nogena alagenga. Na·a kintu besi barabari dakengjok. Nang·ko kintu manhanini mamla on·o anga. Na·a jodi da·alni moddhe na·a ia video-ko jodi soraija, na·a kintu ready donga korbi, angming loge lagina. Anga nang·ko aganangjok. Nang·ko jodi anga manhanini mamla hon·na man·ja, da·al anga mande me·siksa ong·ja. Nang·na anga last warning hon·enga. Bangal bima na·a, de na·a ka·sine aganna man·ja. Video-ko delete ka·bo, ma·sigija maigija maini gimin dake video tarienga ine na·a ka·sine aganba ong·aba. Mai namgija ku·sikrangchi na·a maina dake iking ba·ra nikate dake aganna nanga, Bangal bima. Jadi na·a uijama. A·chik jatko ong·siate, A·chik jatko su·e cha·gipa jadi bima sala Bangal bima na·a. Maiko aganbaenga na·ara. Angko ma·sia, anga sawa. Nang·ko moko haina nanggino angni ha? Na·sa, nang·ko moko haina nanggino? Besi dake pniknga na·ana, bago ekta ia makeo dongimina. একমাত্র সত্য ধর্ম একমাত্র সত্য ধর্ম ইসলাম কবুল করলাম। ইসলাম কবুল করলাম। আল্লাহ, তুমি আমাকে কবুল করো। আল্লাহ, তুমি আমাকে কবুল করো। আলহামদুলিল্লাহ। আমিন। এখন আপনার একটা নাম রাখতে হবে। পছন্দের কোনো মুসলমান নাম আছে আপনার? মুসলিম নাম? কি নাম? মোহাম্মদ ইউসুফ। মোহাম্মদ ইউসুফ। মাশাআল্লাহ, ইউসুফ, চমৎকার নাম। তাহলে আজকে থেকে আপনি ইউসুফ, ঠিক আছে, ইনশাল্লাহ। এখানে আরেকটা বিষয় একটু পরিষ্কার করি। ইতিমধ্যে আপনারা জানেন হালুয়াঘাটে একটা ঘটনা, গৌরীপুর হালুয়াঘাট, এই ঘটনাটা নিয়ে ব্যাপকভাবে আলোচনা হচ্ছে। Mai jari dakemingna, Bangal jat jat ma·atemingna, Garorangko su·e cha·na dakmama? Oi sultek, nang·ko anga haija, nang·ko anga haija, nang·ni nokko haija, nang·ni jaigako anga haija. Na baccha donga anga nang·ko haija, Dhaka sohoro na bano donga nang·ko anga haija. Nang·ni nokko songko anga haija, nang·ni 14 gustiko anga haija. Ekkere nang·ni risipulko rattongni mane akkabare anga achakna kaino. Suarer baccha. Nang·ni jodi buker pata thake, na·a angni mikkango hiba, na·a besi barabari dake pnikngana, na·a mande haina bul dakjok di·sa na·a. Besi barabari dake da pnikabone, besi barabari dake da pnikabo. Hai, indakode ambone Gulsano dakgriksangna, iba ka·dongode. Nang·ni 14 gusti, nang·ni gimikni gusti, gimikko anga haia, gimikming loge angni jogajog donga, gimikko anga ia daka. Nang Ambono re·babo Gulsan ia 1 number-o ka·dongode dakgriksange nina, sawa amchaka, Bangal Garo dakgrike nina, hai. Hala sultek. Na·song gita dakgipa A·chik me·chikrangan jatko ong·siatgipa, jatko su·e cha·gipa ma·sijok. Mikkangchi indakgipa me·chikrangko niktaia ong·ode so·ote galaigenchingade. আপনি রাজি থাকলে বলুন কবুল। আপনি রাজি থাকলে বলুন কবুল। জি, বলেন। শুনছেন? ভাই শুনছেন? মেয়ের গার্ডিয়ান শুনছেন? আলহামদুলিল্লাহ। তো আমাদের এই বোন, উনিও মাশাআল্লাহ কবুল বলেছেন এবং এখন থেকে এই দুইটা পরিবার এখন থেকে আত্মীয়তার বন্ধনে জড়িয়ে গেল। নওমুসলিম ইউসুফ এবং লাভলি, তাদের বিয়ে হয়ে গিয়েছে। এদের রাষ্ট্রীয় কাগজপত্র ইনশাল্লাহ আমরা উকিলের সাথে কথা বলেছি। ও ছেড়ে যেহেতু আজকে শুক্রবার, শুক্র শনি 2 দিন কোর্ট বন্ধ থাকে, আমরা রবিবারের মধ্যে করে ফেলার চেষ্টা করবো ইনশাল্লাহ। আর মূল বিষয় হলো আমাদের ধর্মীয় দৃষ্টিতে তারা এখন স্বামী স্ত্রী এবং সেও প্রাপ্তবয়স্ক। তার মার উপস্থিতিতে আমরা তার কালেমা পড়ানো এবং বিয়ের বিষয়টা ফয়সালা করা হলো। এখন থেকে ইনশাল্লাহ নওমুসলিম ইউসুফ এবং লাভলি এই পরিবারগুলা, যদিও তারা খ্রিস্টান, এরপরেও তারা আমার জিম্মাদারিতে আছে। এখন থেকে আমি অসিফ বিল্লাহ রহমানি পরিষ্কার ঘোষণা দিচ্ছি, এই পরিবারগুলো আমার তত্ত্বাবধানে থাকবে। ওদেরকে যদি কেউ হেনস্থা করার চেষ্টা করেন, তাহলে আমরা মুসলমানরা আপনাকে ছাড় দেবো না ইনশাল্লাহ। ইনশাল্লাহ। পরিবার এখন ইনশাল্লাহ আমাদের মুসলমানদের নিরাপত্তায় থাকবে। তাদের সার্বিক বিষয়ে যা লাগে না লাগে আমাদের নওমুসলিম মার্কাজ দারুল উলুম নোমানিয়া থেকে আমরা এখন থেকে তাদের জিম্মাদারি নিলাম ইনশাল্লাহ। সকলে দোয়া করবেন, আল্লাহ যেন তাদেরকে ভালো রাখেন, দাম্পত্য জীবনে আল্লাহ যেন তাদেরকে সুখী করেন এবং আমার দিদি মৌসুমী চিরাং, আমার দিদিকেও যেন আল্লাহ তাআলা অচিরে ইসলাম গ্রহণ করার তৌফিক দেন। আমিন। সালামু আলাইকুম রহমতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু।